Poison Love. A veces me pregunto, ¿qué pasa por tu cabeza? Todavía recuerdo el día en que nos conocimos. Los primeros días fueron momentos muy bellos, pero de un día para otro cambiaste. Cambiaste y me hiciste daño. No sé cómo debo sentirme al respecto, porque yo te amo. Simplemente tú eres diferente. No sé por qué lo hiciste. Te comportas mal conmigo, me golpeas, me amenazas. Solo me causas dolor, pero por alguna extraña razón todavía te amo. Aunque me hagas daño, en serio quiero saber qué pasa por esa cabeza y ver cómo me miras.